Tangan pose mbiavy be mankory. Anao na tagnano isanjo be mankory, anao tsisy andro anao vaiavy. Na soranao zegny, na vatagnanao zegny, na formanao zegny, raha jiaby aminao zéro. Anao kelangita ratsy. Za mitsy miteny zany aminao, anao ratsy. Tianao tsy tianao, anao ratsy. Za tsy afaka andeha avandy, za tsy afaka andeha morogno hoe anao zany tsara de ataoko ratsy. Non, anao ratsy. Zany. Franchement, anao ratsy. Mizaha amy soranao karaha poisson. Raha zegny matetika ampodiko, soranao karaha poisson. Mitodika amy molotronao, molotronao karaha mizozaka, karaha lelantingy mantsy igny, fahitavagna sogninao karaha bobo. Mbola songo fo io. Mizaha kalangita masonao. Masonao karaha iala agnatin'ny vonga masonao koa karokany masonao tellement ratsy loatra. Anao tsisy raha tsara aminao koa tsy fofokegninao. Zay tsara. Hoe anao misy lavakoro iainao. Couleranao ratsy. Anao ratsy. Azonao. Anao sarim-bavy forcé. Tsy na tokony nataony Zagnahary anao le sarim-bavy fa le raha forcégny tagnatiny haigninao tao. Azonao sarim-bavy forcé anao. Anao kalakita tsy masaky magnano robe. Ohatry za ty za magnano robe. Mason'olo tsy zany. Fotony hen'olo hoe bon, mba viavely tsara hely azonao. Ouais, lavaka antegna. Hit za. Todika avy fara za. Sisy raha vozoako aminao kalangita. Na forma zany, na vody zany, na vatagna zegny, na stora zegny azonao. Zany hoe vraiment viavy. Hitiny atao hoe viavy. Fa anao mitsangana karaha ty kalangita. Anao mitsangana karaha rivodoza. Satria anao ma chérie tsy tia magnano raha en privé de ataoko en public. Azonao, fotony anao tsy tia raha en privé. Tu n'aimes pas les choses en privé. Tsy anao mivolagna zaho en privé. Fa amin'ny commentaire ndraiky anao anganao magnatsentsentra zaho. Message nakati mi adressé amin'ny Antonio Thion. Azonao, c'est pour toi ma chérie. Anao boka fa tsy aiky. Atao namagna anao tsy namagna. Azonao, donc tu es mon ennemi. Zay donc ny tegna izy. Tu es mon ennemi. Azonao zany. Voalohany. Foton'olo zany maro magnotany za mankôry manao ndraiky Antonio, mais nianty j'ai déclaré la guerre en fait. Aujourd'hui j'ai déclaré la guerre. Fotony efa matetiky zany le raha hitako fa bon. Ataoko sarjampa zegny zaho. Azonao. Za matetiky mandeha aminarô. Ndraindraiky milamigna antsika akô, ndraindraiky misy problème antsika akô, mais c'est notre problème en nous. Problème atsika zany fiainagna atsika agnatin'ny tragnotsika. Atsika samy tragno araiky akô, samy mahay problème atsika akô. Azonao. Depuis zany niala taminareo tam 2025 ty tam mois de juin, tam mois de juin, zany la taminarô.
za karaha nahita hoe atsika karaha misy guerre froide en fait. Atsika roa karaha misy guerre froide. Satria anaovako atsika misy guerre froide. Lasa zany ela teto nandeha Tatanarivo Tamajunga. Depuis atsika tany atsika fa tsara mifankaregny eky. Azonao atsika fa tsara mifankaregny, anao nagnano fiaignananao, za koa nagnano fiaignananaka. Naty compte nakaha nalia Abdalahy. Compte nakaha koa fa naty, non, mbola tsy naty compte ko tamin'izany. Nisy moment za nagnano hira tamin'ny publication. Sitrany dia tamatavy. Igny nataoko publication. Anao amizay nanoratra. Anao ozy anao aza mandeha aminay ty moa zay katy fa fen'olo hoe zay tsy mahavita mandray vahiny. Mijanona amin'ny tany misy anao kagny anao ozy anao. Za nataonao commentaire. Namaly za vu et ignoré za. Zay fora nivaliako. Fa za tsy namaly eky. Ko azonao onontsara be message naka taminao nagnano ziny. Vu et ignoré za. Navy tamin'ny faharoa nisy problème contre-nao, nisy problème contre naka atsika nifampikorokoragna. Te fogna avy te nipody contre-nao naka naty définitivement. Après asa 4 jours karaha naty contre naka définitivement. À chaque fois za misy raha publieko. Anao tsara tsy micompte-contre, magnome teny piqué, magnome teny bizarre, micompte-contre, hafahafa. Nanokatra salon no. Salon no tagny iza mbola votsela salon. Zagny loso. Nandeha ni partage fotony. Atsika fa misy gara froide edy. Fa karaha tsy haiko zany hoe ino problème tsika. Anao tsy mivolagna problème nao aminaka. Za koa tsy mahay problème fotony tsy haiko. Za le raha i-contre-aviko anao tsisy. Le raha alainako anao tsisy. Le problème aminaka ndraiky anao tsy haiko. Fa anao karaha nangano guerre froide. Jusque loso za jeudi nagnano publication. Atsika fa tsy samy tsy nifagnahoa. Azonao atsika fa samy tsy nifagnahoa. Anao magnano fiaignananao Tamatavy. Za koa magnano fiaignananaka Majunga ty. Za fa tsy mijery anao koa tsy mijery zaho. Atsika samy nangalako enazy amy raha tsy haiko antony. Naty compte-ko anao jamais Antonio mbo nagnano publicité hoe abonnenareo zala compte namako ty tsara nisy. Tsara nisy. Zany raha azoko no. Fa magnino anao à chaque fois misy problème zana hoe misy raha ataoko na mety na tsy mety. Eo ndraiky anao mantatsantatsa za. Eo anao miteny zaha. Eo anao mivolagna za. Fa à chaque fois ndraiky ataotsika hoe amy tegna raha tokony agnampianao za anao tsy magnampy. Fa amy resaka latsa ndraiky anao ndraiky toujours présent. Ary anao magnafy ny toetry. Aminaka eo anao motsara magnano metsara velatsara kay tamiko za koa fa mamaly anao karaha tsy tianao. Satria anao tsy tianao lotovigny imaginao. Azonao? Tsy tianao lotovigny imaginao. Tsy mety toetrinao ma chérie. Karaha ohatra ataonao tsy mahay mivolagna raha en privé koa ivolagniko anao en direct ito. Satria matozy iny ataonao public dikan'izay anao ty déclarer malo. Azonao? Za ma chérie fa tsy mipetraka aminareo Tamatavy agny. Za fa mangalako henaka. Donc za koa fa tsy tianao. Za koa fa halanao. Za ialao. Atsika tsy mifamelogno. Ni tsy raha vitanao taminaka, je te remercie. Ni tsy raha vitako taminao, je te remercie. Fa za ialao. Za koa fa hitanao, anao koa fa hitanao, anao koa fa misy problème aminaka. Ataovy lelaha. Face à face volagno. Hoe nale, misy raha karaha zegny tsy tiako e. Nataonao. Fa tsy hoe ifampiatra velatsia atsika. Azonao? Ifampiatra velatsia tsika za kajo. Non ma chérie, anao tsy mizaka aminakaha. Magnino anao tsy mivolagna aminakaha. Magnino anao ataonao amin'ny commentaire akagny. Magnino anao tsy miteny aminakaha. Magnino anao tsy mivolagna. Anao koa misy vava e. Magnino anao tsy miteny. Anao koa fa chaque fois misy raha ataoko, anao tsara tsy mandeha amin'ny contre zaha. Fa anao tsy mahay mivolagna raha privé.
Manino tsy miteny aminakah, manino tsy mivolagna aminaha. À chaque fois anao kofa za misy raha ataoko, anao jamais nandany publier raha mikasiky za kofa page-nakagny naty. Nefa anao keo, i publier i parfait-nakah lafin'olo, i ody partager direct anakah besty. Manino tsy miteny. Ino tsy volagnanao aminaha. À chaque fois anao misy raha ataoko aketo, zay vao anao mahita anao amin'ny commentaire. No za tsara ny commentaire anao négatif, za tagnatin'ny levina tam raha jiaby nataonao, jamais. Za tsara tsy misoteny anao. Fa anao za mavandy, captureo commentaire anakah nivolagna anao, nagnasaka anao, nagnambanimbany captureo. Anao en public, anao za olo namanao, anao tsy afaka hivolagna aminakah en privé. Kajo e. Franchement za kajo. Aminakah za kofa misy raha tsy tiako, volagno. Karaha ohatra ataoko za mivolagna anao regny. Anao tsy haiko raha agnatin'ny fonao, anao mety raha velatsihy. Za masiri kajo e. Za tsara mahita camarade vorondolo karaha io. Izy karaha jiaby no jiaby. Zay raha tianao volagny, aminakah anao mivolagna. Amin'ny public ataka mangigny fo. Anao tsy haiko ny raha mahazo anao io e. Na olo jiaby magnontany, anao ndraiky Antonio mo miady, tsy haiko za. Fotony tsy haiko. Anao koa misy problème volagno Antonio. Volagno. Isan'andro za en ligne fogna. Anao tamin'ny tantiny karaha misy message telefonao taminakah avy supprimenao, fa anao exprimer raha tokony volagninao. Manino tsy miteny. Volagno, anao koa fa misy raha tsy zakanao volagno. Fa za tsara misy raha tsy nataoko anao na nipitiny, tsy haiko. Na za tafagnotany tegna ino ma raha tsy nataoko ty hoe, tsisy. Magnontany za, même taty adena kely magnontany. Anao ndraiky Antonio mo niady, tsy haiko za taminazy. Anao bizarre. Anao bizarre, anao kofa misy raha mavinitra anao aminakah, misy raha tsy tianao aminakah, afaka mandefa MP. Fa tsy agny anao za chaque fois za contre avinao amin'ny raha jiaby ataoko, nefa anao avekeo amin'izay mody mety raha velatsihy. Normal bika anao zay fa tsy alevanao za, fotony compte igny fanaty. Zany fogna iza elao. Kofa isara samby dala karaha io, aleo samby mangala coin. Fa za tsy nahefa, atsika ty samby tsy mifamelogno. Za ndraiky tsy managna, fa za mavita fa miaigna na tsy anao ma chérie. Oui, Antonio Tion. Solo hafa volagniko eto.
Depuis zala tata matavy tegna anao fa lasa tsy haiko. Atsika tsary niady tagny, atsika tsary nimaly. Mba ataoko zay ndraiky Nicole la bolisy problème zany oui. Nefa zay ty mifampinamagna. Fa anao, tsy haiko raha nataoko anao. Izy ka misy raha izy tsary tsy mipotripotriky fa vavanazy. Am commentaire. Fa anao na ataotsika hoe maty karakory. Compte-naka anao jamais. Oe mba igny masiri ny partage za hoe compte-nao ty naty. Beka anao mitovy abonné. Compte-naka ty tsy naty hehe anao tsy ta. Fa misy problème. Ha! Misy ataotsika hoe andentatsandatsy anao premier. Magnano mangatakatika amin'ny FB za hitako aby commentaire anao regny. Za gaga fogna. Ino mo raha mahazo drap ty za? Ataonao fitokizana zaha. Fa izy io fa tsy niany. Fa matetiky. Fa za manginy fa hatry zay. Za elan ma chérie. Atsika fa tsisy nininina zay ty. So za mandeha mihinagna hanigny an-tragnonao koa mavignitra anao za tsy any. Za fa tsy matavy. Sinao zany. Za tsy mamboatsoko ny tsy namananao za. Karaha fa nisy firy moatsika zay karaha tsara nifankahita za karaha tsara naty. Mbola te fogna za. Tsy efako drako camarade vorondolo karaha io e. Izy ka misy problème antegna, izy ka misy antegna mangataka amin'ny FB, na hoe izy ka misy olo miady antegna, jamais côté non. Jamais. Anao ndraiky maty compte-nao mba ndi partage. Tsy hita izy. Andentatsandatsa, moi eo izy. Mbo namagna magnano raha karaha zany. Anao zany izy ka misy za zany koa fa agnatin'ny chute, anao tsara tsy présent. Fa agnatin'ny réussite nakale karakory mba ataoko n'olo ty mbo tafita anao tsy hita. Mba ratsy toetra e. Vraiment ratsy toetra. Zay zio, tsy lava koragna za fotony fonakana nonga. Za tsy tia. Za tsy tia namagna aminaka koa fa tsy fankahazo, non. Toute façon, namagna zany sosiko problème. Aza veo tsara ma chérie na vian'ny problème ty. Vese la veko tsara na vian'ny problème. Na vian'ny problème ty zao. Za depuis la tata matavy tagny. Nandeha en fait za tepaka nipetraka tamin'ny Antonio tonaritra elaela. Za aminjay voilà Nelly. Na olo afaty mbo mahita raha volagnin'olo zegny. Samarako raha fa zaza raiky fogna mahita azy io. Zaho niala avy tamin'izay avy tamin'ny tata matavy avy tagny nandeha nody taketo tamin'ny tamazingata teto. Za tonga taty nisy moment za nagnano hira. Hoe sitranza modia tamatavy igny hira nataoko. Anao taminaka amin'ny commentaire mijanona amin'ny tany misy anao agny fa amin'ny akato mbola be vahiny zay tsy mandray vahiny. Bon, igny zany tsy nampagnino za fotony zay zany efa zatra misangisangetaka amin'ny raha karaha zegny azy no. Navy za naty compte. Naty compte na mba indraiky ni partage hoe tie compte ny machinanaka vaovao. Tsara nisy. Izy ka misy ataotsika par exemple anao ndraiky mangataka essence amin'ny FB. Izy mitokiky. Izy mitsy mandefa commentaire ohatriny ilanao ma chérie. Ale capturer aby sary aboaka hoe vola. Nefa zigny tsisy vola azonao na 10. Juste wera karaha igny fogna. Za fa tsy nandray zigny. Ndraiky ny fois ty za tsy tia. Déjà toute façon anao tsy nanontany za. Ino ma problème nareo ndraiky kalangita ohatra. Alors kanao andeha médecine zaha.
Fa tsy anao direct magnano commenter ya anao mba fa vinahantra anao te mba fa vratsy karaha io anao ha ino ma ivolagnanao za zany feno kapako à chaque fois misy malo anao zay vao hita fa à chaque fois mba réussite mampanjary zanao tsy hita anao aiza anao zany kofa leran'ny za misy andeha iratsilatsy an'olo jiaby zay vao anao miboaka eo karaha ito any toetraignanao za tsy mila anao ma chérie c'est bien et terminé parko anao eto zany fôtony za ko andeha hagnano zo amin'ny message anao tsy amaly karaha ohatra ataonao mivolagna za amin'ny public koa ivolagniko anao za kajo anao fa tsy tia fankazo amin'nakahy tadiavinao io c'est fini na tsy navita za io kam camarade tsy manjarinjary karaha io tsy efako lerany fanjariagna antegna izy tsy hita lerany izy eo izy lerany antegna misy problème izy ndregny izy eo olo karakory zany anao e tsy raha velatsika karaha io fa za tsy mila e na za mahantra zany est-ce que misy problème olo mitavy zay ma chérie za kajo nataoko fogna nangigny fa za karaha fa commence feno sanandro za pikipikeny fô za pikipikeny amy raha tsy haiko ino antony sokisokirigny madiniky za igny anaovagna teny bizibizara chaque fois antegna misy problème tsara eo izy lerana antegna ndraiky misy ady karaha igny izy magnanatra antegna voalohany amy raha tsy hainy koa non za tsy miasa saigny amy kalangita zegny fôtony kalangita zegny tsy important aminakahy za ivolagna kalangita zegny raha fangalagna iaka fô fa je m'en fiche zay raha ataony aminakahy za tsy ça m'a fait ni chaud ni froid fa le camaradeko magnano toetra karaha io za tsy tia kajo za tegna tsy mety aminakahy minamagna amin'olo zay ndraiky ny hitako tsy mety anao ma chérie alefagna anao fa mandray za karaha io aleonao magnano karaha io anao kofa tsy nandray za hatram'zay re anao kofa magnano karaha io aleo ma chérie samy bogno za tsarotsy anaovanao toetroetry bizibizarahanao io fô za tsarotsy anaovanao toetry bizibizarahanao io atsika jiaby fa samy mpakay atsika samy tragno araiky reraka za sanandro aprovoke iny fo sa mbola anao tiako volagninao re teko mba captureo aminakahy koa tianaly zanagna ratsy anao volagno tsary nisy na hoe nandeha nifozanao tamin'olo captureo fa anao tsy olo tsy mahita raha zegny meno an-tragno anao magnaboaka toetry tsy haiko tsy mety
c'est mieux que atsika fankahita amin'ny lalagna karaha io fogna. Le samy magnano bonjour salut bye bye. Fa le fampetapetaka tsy mety. Le tragno araiky non. Oui ma chérie, za tsy mila. Namagna chaque fois antegna misy souci zay vao eo izy. Naman'olo tsy namantegna magnampy antegna, naman'olo mandatsy antegna. Ndraiky taiza tegna nisy namagna karaha zany. Fiatsarambela tsy fô taonina raiky. Tsy piquetra taona. Momo bizarre. Anao amin'ny misy raha ataonao za mankeny fogna. Taiza zany ndraiky tanao karaha tsy anao. Tsara nisy. Anao fogna. Madame sik za tany jiaby. Za atsika paila nisy moments za fa tsy nahefa aminao i. Fôtony za nisy moments nipetraka taminao nagnaboanao toetry. Tamitsika mbola chambre araiky. Za fa nangalako coin. Za avako ndraiky anao vitiasa natsapategna anao i diso. Titigna antegna masin'olo, volombolanina antegna masin'olo. Mbo havanao re misy miteny anakaza atao karaha izy. Tingany karaha olo karaha tsy haiko. Misarotra atao tsara olo. Anao zany amin'ny raha misy raha ilevanao olo fogna zay vonao mipetaka amin'olo fa raha kofa tsy raha ilevanao naty compte-nakay. Zay vonao mody magnano karaha io. Tegna bokanao vrai visage-nao. Fa tsy saigna maso anao. Même jusqu'à commentaire. Tsy saigna maso. Fôtony fa tsy raha ilevako olo ty. Fiainagna ty mivadibadiky za ndraiky tsy managna. Fa fiainagna mivadibadiky. Za tsy misuete raha ratsy anao. Non. Za misuete raha tsara anao. Fa le atsika mifampetapetaka. Plus jamais. Fa trano zay fa tsara tianao feky. Fa tianao feky atsika samy mangala misitika io. C'est mieux comme ça. Kam fankahita fampiasara velatsika fa. Sanandro fampiasara velatsika. Ambadika anao amin'olo jiaby merandi. Tonga amin'ny commentaire anao namany fahavalina karaha mandeha mifosafosa za gauche à droite. Zany tsara mifosa anao. Samy mangala jery. Profoko za mba mahety tsy tiagna koa za ho mondoriny. Tsy andefitra lava andefitra. Jusqu'à ombiagna zany hitandreny piquenao. Sanana hitandreny commentaire ratsinao fogna. Kajo za. Mbo mety tsy tiagna koa. Akony fa tsy nianiny. Sady camarade tsara mety aminaka. Zay ny tegna hitako namagna jamais bon. Tsara tsy regny fogna mamono antegna.